Glava 3. Molitva proroka Habakuka za pjevanje. Gospode, čuh riječ tvoju i uplaših se. Gospode, djelo svoje usred godina sačuvaj u životu, usred godina objavi ga, u gnjevu sjeti se milosti. Bog dođe od temena i svetac zgore Farana. Slava njegova pokri nebesa i zemlja se napuni hvale njegove. Svjetlost mu bijaše kao sunce, zraci izlažahu mu iz ruku i ondje bješe sakrivena sila njegova. Pred njim iđaše pomor i živo ugljevlje iđaše ispod nogu njegovih. Stade i izmjeri zemlju, pogleda i razmetnu narode. Raspadoše se vječne gore, slegoše se humovi vječni, putovi su mu vječni. Vidjeh šatore etiopske u muci, ustreptaše zavjesi zemlji madijanskoj. Edali se na rijeke razgnjevi, Gospod? Edali se na rijeke raspali gnjev tvoj, na more jarost tvoja, kad si pojezdio na konjima svojim i na kolima svojim za spasenje? Pomoli se luk tvoj, kao što si se zakleo plemenima, razdro si zemlju za rijeke. Vidješe te gore i uzdrktaše, povodanj navali, bezdana pusti glas svoj, uvis podiže ruke svoje. Sunce i mjesec stadoše u stanu svom, idoše prema svjetlosti tvoje strijele, prema sjevanju sjajnoga koplja tvojega. Srdito si išao po zemlji, gnjevno si gazio narode. Izašao si na spasenje narodu svojemu, na spasenje s pomazanikom svojim. Razbrskao si glavu kući bezbožničkoj, do vrata otkrivši temelj. Njegovim kopljima probio si glavu selima njegovim, kad navaljivahu kao vihor da me razaspu. Radovahu se kao da će proždrijeti siromaha u potaji. Išao si po moru na konjima svojim, pogomili mnoge vode. Čuh i utroba se moja uskoleba, usne mi uzdrktaše naglas, u kosti mi uđe truhleš i ustresoh se na mjestu svom. Kako ću počivati u dan nevolje kad dođe na narod koji će ga opustošiti? Jer smokva neće stvasti, niti će biti roda na lozi vinovoj. Rod će maslinov prevariti i njive neće dati hrane. Ovaca će nestati iz tora i goveda neće biti u oboru. Ali ću se ja radovati u Gospodu, veselit ću se u Bogu spasenja svojega. Gospod je Gospod, sila moja, i daće mi noge kao u košute i vodit će me po visinama mojim, načelniku pjevačkom uz žice moje.